Moshe i Salomon son buenos vizinos i se la pasan muy bien. Un dia, Moshe le toma de Salomon 1000 liras emprestadas. Pasando el tiempo, una noche Moshe no puede dormir. "De ke no estas durmiendo?", le demanda Rebeka, su mujer. "No demandes", le dize Moshe. "Le devo paras a Salomon i no se las puedo dar atras." "Aspera", le dize Rebeka. Va a la ventana, la avre i grita: "Salomon, Salomon!" "Ke ay?", dize Salomon. "Las 1000 liras ke te deve Moshon, ya saves." "Si, ya se", dize Salomon. "Ke sepas ke no te las va poder dar atras", le dize Rebeka. Despues se abolta al marido i le dize: "Tu durme agora." El ke no durma.